Mog bagir dalal naki? Hé zalem ókkol, tuáñra Mog bagir dalal. Añár uggwá Faruk hoi uggwá fua asé. Te, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí aijja ekkán beci zoruri hotá loi házir óiyi. Te onora hoi faro, añára yián tu asé beci beci Mog bagir aigiyé, añára video tulir. Mog bagire gal di fari, folana gorí fari, osana gorí fari, añára beci beci añára video ókkol tulir. Kiyólla Mog bagi añárar maa boinore zulum goijjé de, añárar maa boinore rape goijjé de, añárar hoto házar hondilla gorí zulum goijjé de, iín hoibar nái. Yá Allah buli añára Mog bagir matá mari lagafón, Mog bagir matá mari taráttu video saire hóraf lagafón gorí gorí añára kissú añára video banair. Hás gorí kissú añár bái, ibár loi añára kissú video banai. Bái, ibá kissú mani Mog bagire mani galali gorí mani uggwá funny gorí video banaiye. Kissú añára Ruáingga kissú content mani creator ókkol hoóde ki gal dile gom no. Tuáñra Mog bagir dalal naki? Hé zalem ókkol, tuáñra Mog bagir dalal. Tuáñra ki Mog bagir dalal? Mog bagi tuáñrare tiañ foicá hosta gorí ere ke Muhammad dalal bañdí diyé de holla. Dalal bañdí diyé naki? Tuáñra kiyólla attack goródde? Hé? Kiyólla attack goródde? Hé? Añára Ruáingga koum iín hondilla hoi faro, añára kissú content creator, kissú uggwá bái gom hotá hoór, kissú mani ibá uçó fella, ibár hon botti lamaibo, iín bon no dóre. Hé, zalem ókkol, zalem ókkol kiyólla sát kiyólla dódde. Mog bagire házar obar galali goijjum, añár maa boinore zulum goijjé de, añár hándanore, añár Ruáingga zatire zulum goijjé de tolla, añí Mog bagir hétaf zedún mone hoó edún video banaiyum, tuáñra bekkún Mog bagir dalal ókkolottu hoibolla honó hók nái. Tuáñra beiman ar munafek. Mog bagi, añára Mog bagir age saide, añára Bangladecor age no hoór, añár koumore zulum goijjé, añár koumore maijjé de, iínor hókor abas tulibolla, yián añár right, I have right, I have fully right. Añára Mog bagir age honó hotá no hoór, zin Bandorbon, Khagrasori, Rangamati, ar kissú Mog bagir sát dóiya, Mog bagir hóram maincé de asé, kissú comment maredde. Bangladeci maincé no. Añí ekkán hotá hoi, ziín niki Bandorbonor mazé dhoilla bodhoilla issue ókkol gorér, dhoilla bodhoilla mani marma ókkol folana hotá tará gorér de, hásal loi gorér de, Mog bagi, Mog bagi añárar ducmon no, Arkan Army añárar ducmon no, Bangladecor ducmon. Arkan Army hoóde ibá Bangladecor mazé fosad ekkán toiyar gorí diyé, honnán Bandorbon, Khagrasori, Rangamati ar zedún fosad soler, iín bekkún Mog bagir fisali át asé. Te yá Allah buli hoódde, añára ziín Ruáingga content creator ókkole mani kissúye tuáñra ziín attack gorór, híin bondó goró. Joldi joldi bondó goró, yián añár uggwá Faruk hoi uggwá fua asé. Te tui añárar loi personal bábe tui añárar loi contact asós. Tui añárattú hóraf lagile bái endilla añárar loi tui zugazug gorí fatti. Tui añárar video haçiyóre permission sára kiyólla hér pecomor hotá hoódde. Gom ói zagói, húciyar ói zagói. Dhoilla dhoilla video banaile beci wrong step loiyóre zaiyum de, híyan añára bekkúne acá gorí, húciyar.